Gálatas, capítulo 6. Ex inhermaan, mare wank junaq eere chi aj paab'anelil taa'ok wi' chik chi maakob'k. Laa'ex li wankex chik rub'el xwankil li Santil Musiq'ej teetenq'a sa' tuulanil re naq taakawuuq xch'ool sa' xpaab'aal. Ut chek'ehaq reetal chi us leeyu'am re naq laa'ex ink'a' tex'aaleeq. Chetenq'aaq eerib' chirib'il eerib' chi xnumsinkil li ch'a'ajkilal nachalk sa' eeb'een, Chi jo'kan yooqex chixb'aanunkil li k'a'ru taqlanb'ilex wi' xb'aan li Jesukristo. Li ani naxk'oxla naq nim xwankil xjunes rib', li jun a'an yoo chixb'alaq'inkil rib' xjunes. Li junjunq chixk'ehaq reetal li k'a'ru naxb'aanu. Wi us li naxb'aanu, chisaho'q xch'ool rik'in li k'a'ru naxb'aanu ut ink'a' taak'oxlaq chirix li naxb'aanu li jun chik. Teneb'anb'il sa' xb'een li junjunq rilb'al chanru lix yu'am. Li ani yoo chixtzolb'al li raatin li Dios tento ajwi' naq tixtenq'a li ani yoo chi tzolok re. Meeb'alaq'i eerib', li Dios ink'a' naru xb'alaq'inkil, li k'a'ru naraw li junjunq a'an ajwi' li tixq'ol. Jo'kan ajwi' sa' li qayu'am, li ani naxb'aanu li ink'a' us li naxrahi ru xb'aanunkil xjunes rib', li jun a'an taasachq. A'b'anan li ani naxb'aanu li k'a'ru naraj li Santil Musiq'ej, li jun a'an taawanq xyu'am chi junelik. Jo'kan naq mextitz' chi xb'aanunkil li us. Wi ink'a' nach'inank qach'ool naq taawulaq xq'ehil, laa'o taaqeechani li qaq'ajkamunkil. Jo'kan ut chiqab'aanuhaq usilal reheb' chixjunileb' li qas qiitz'in naq toj naru xb'aanunkil ut q'axal wi' chik taqab'aanu reheb' li qech aj paab'anelil. Anaqwan rik'in wuq' yookin chi tz'iib'ak eerik'in. Ilomaq xninqal li letra li yookin chi xtz'iib'ankil re naq teenaw naq laa'in xintz'iib'an re. Eb' li neke'raj xminb'al eeru xk'ulb'al li sirkunsisyon yookeb' chi xb'aanunkil a'an re xnimob'resinkil rib'eb'. Yookeb' chi xb'aanunkil a'an xb'aan naq ink'a' neke'raj te'rahob'tesiiq sa' xk'ab'a' xkamik li Jesukristo chiru li krus. Maajun reheb' li neke'k'uluk re li sirkunsisyon neke'xb'aanu ta chi tz'aqal li naxye sa' li Najter Chaq'rab'. Ab'anan, eb' a'an te'raj naq laa'ex teek'ul li sirkunsisyon ut neke'xmin eeru chi xk'ulb'al. Wi teeb'aanu li k'a'ru neke'xye, te'xnimob'resi rib'eb' xb'aan naq te'xk'oxla naq wank xwankileb' sa' eeb'een. A'ut laa'in maajo'q'e tinnimob'resi wib' injunes. Li k'a'ru ninnimob'resi xwankil laa'in, a'an lix kamik li Qaawa' Jesukristo chiru li krus. Sa' xk'ab'a' lix kamik li Kristo, kamenaq chik lix na'leb' li ruchich'och' chiwu ut chanchan naq kamenaqin laa'in chiru li ruchich'och'. Us ta taqak'ul li sirkunsisyon, us ta ink'a', maak'a' chik na'ok wi' chiqu xb'aan naq reho chik li Jesukristo. Li q'axal loq' a'an li ak' yu'am li naxk'e qe li Dios. A' taxaq li tuqtuukilal ut li uxtaanank u chi wanq eerik'in laa'ex li nekexpaab'an re li xyaalal li yookin chi xyeeb'al. Laa'ex li tz'aqal ralal xk'ajol li Yos. Ut chirix chixjunil a'in maa'ani ta chik chich'i'ch'i'inq we xb'aan naq wank reetalil chiwix li rahob'tesiik li kink'ul sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús. Ex inhermaan, a' taxaq li rusilal li Qaawa' Jesukriist chiwanq eerik'in chejunilex. Jo'kan taxaq.